Do you guys see my slides showing? Okay, thank you. สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาในวันนี้นะคะ วันเสาร์ตอนเช้า 10 โมงสำหรับหัวข้อโอกาสในการเรียนฟรี ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรมัธยมปลายหรือว่าสายอาชีพนะคะที่ประเทศฟินแลนด์ เพราะว่าวันนี้นะจะมีท่านผู้ปกครองด้วย แล้วก็ท่านที่สนใจดูให้ตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้เราจะมา recap 2 โปรแกรมนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะสำหรับส่วนตัวชื่อซีรีนนะคะหรือเรียกสั้นๆว่าซีนก็ได้ซีนเป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะคะแล้วก็เป็นคอนซัลท์สำหรับโปรแกรมนี้ด้วยเช่นกันแล้วก็วันนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ซีนนะคะแต่ว่าจะมีทีมต่างประเทศที่จะเข้าร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ด้วยเช่นกันนะคะ Yeah, it's over to you. Could you please introduce yourself a little bit? Yeah, I'm here. So hello everyone, my name is Nghia and I will be your guest today. So I'm the student recruitment manager for the Asia region. So I've been here for like 4 years already. So I think I will be useful for your information today. So if you have any questions, please use the chat box or the Q&A session. So just type in it and I will help you answer it. Thank you. For sure, and once yeah, it's presenting and give you all the information. I will be your interpreter as well. สำหรับตอนที่คุณเนี่ยนะคะที่อธิบายเรื่องของโปรแกรมหรือว่าหลักสูตรอะไรเงี้ยค่ะซินจะคอยแปลให้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็สำหรับ agenda ของเราในวันนี้หัวข้อที่จะเริ่มพูดคุยกันก็คือซินจะแนะนำ Finnish Futures แล้วก็แนะนำเรื่องของแผนการศึกษาต่อไม่ว่าจะเป็นมัธยมปลายหรือว่าทางสายอาชีพด้วยเช่นกันแล้วก็จะเป็นคุณเนี่ยนะคะในการแนะนำเรื่องของโปรแกรมภาษาของทางเรา แล้วก็รวมถึงการแชร์เรื่องราวที่เป็นความสำเร็จของนักเรียนของทางเราที่เกิดขึ้นจริงเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็พาร์ทสุดท้ายก็จะเป็นพาร์ท Q&A ก็คืออย่างที่คุณเนี่ยแจ้งมาค่ะสามารถที่จะพิมพ์คำถามทิ้งไว้ในแชทบ็อกซ์แล้วเดี๋ยวเขาจะตอบก็ได้ค่ะหรือว่าจะเปิดไมค์พูดคุยกันในพาร์ท Q&A พาร์ทสุดท้ายร่วมกันก็ได้นะคะค่ะซินขออนุญาตเริ่มจากการแนะนำ Finance Future นะคะ There's no sound, so I think you need to reshare it. Okay. สำหรับ Finance Future นะคะทางเราก่อตั้งมา4 ปีแล้วนะคะซึ่งผู้ก่อตั้งของทางเราจะมีชาวฟินแลนด์นะคะที่เป็นคนก่อตั้งซึ่งทั้งคู่นะคะสนใจว่าประเทศฟินแลนด์เป็นประเทศที่มีการศึกษาที่ดีที่สุดในโลกดังนั้นเขาเลยต้องการที่จะ provide การศึกษาเนี่ยให้กับนักเรียนทั่วโลกได้มีโอกาสในการสัมผัสการศึกษาที่ดีที่สุดในประเทศฟินแลนด์นะคะ ซึ่งทาง Finance Future ค่ะของเราที่ก่อตั้งมาเราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาในการเรียนต่อไม่ว่าจะเป็นทางมัธยมปลายหรือว่าสายอาชีพเช่นกันซึ่งน้องๆแต่ละคนหรือว่าผู้ที่สนใจค่ะก็จะมีเอ่อความสนใจที่ไม่เหมือนกันดังนั้นเราก็จะแพลนให้ตามแต่ละบุคคลนะคะว่าสนใจเป็นเมืองไหนหรือว่าสนใจเป็นสายอาชีพใดก็จะให้คำแนะนำแต่ละบุคคลที่แตกต่างกันไปเพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ทางโรงเรียนของทางเราก็จะมีพาร์ทเนอร์ที่เป็นโรงเรียนมัธยมปลายแล้วก็สายอาชีพค่อนข้างหลากหลายดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดที่สนใจต้องการได้รับคำปรึกษาค่ะก็สามารถที่จะแจ้งได้ว่าสนใจเป็นสายอาชีพใดหรือว่าสนใจเป็นเมืองไหนเราจะได้แนะนำให้แต่ละท่านได้อย่างเหมาะสมนะคะ สำหรับภาพรวมของหลักสูตรไม่ว่าจะเป็นมปลายหรือว่าสายอาชีพค่ะก็จะมีเกณฑ์อายุที่แตกต่างกันออกไปซึ่งมัธยมปลายก็จะเป็นน้องๆชั้นมัธยมต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอายุเริ่มหลักสูตรจะอยู่ที่14 ถึง 15 ปีแล้วก็หลักสูตรสายอาชีพค่ะจะจำกัดอยู่ที่65 ปีก็คือสามารถเรียนกับทางเราได้ซึ่งนักเรียนของทางเราค่ะตอนนี้อายุเยอะที่สุดอยู่ที่ประมาณ50 ปีก็ไปเรียนอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์เหมือนกันแล้วก็เป้าหมายก็จะแตกต่างกันเนื่องจากมัธยมปลาย จะสำหรับน้องๆที่สนใจเรียนต่อระดับปริญญาตรีที่ประเทศฟินแลนด์แล้วก็หลักสูตรสายอาชีพก็จะสำหรับคนที่อาจจะต้องการเรียนปริญญาตรีด้วยเช่นกันหรือว่าสนใจที่จะทำงานต่อที่ประเทศฟินแลนด์เลยนะคะก็จะแตกต่างกันตรงนี้ซึ่งหลักสูตรทั้ง2หลักสูตรค่ะจะใช้เวลาเรียนทั้งหมด3 ปีเท่ากันแต่ว่าหลักสูตรสายอาชีพค่ะอาจจะสามารถจบได้เร็วขึ้นถ้าเกิดว่าท่านนั้นมีประสบการณ์ทางด้านเกี่ยวกับสาขานั้นมาโดยตรงก็คือสามารถที่จะ จบไวขึ้นได้ก็คือเฉลี่ยอยู่ที่2 ปีหรือ2 ปีครึ่งสามารถทำได้นะคะ
ซึ่งตัวหน่วยกิตอะค่ะอย่างที่แจ้งไปว่าสำหรับสายอาชีพค่ะสามารถที่จะจบเร็วขึ้นได้เนื่องจากว่าหน่วยกิตในการลงเรียนจะอยู่ที่180หน่วยกิตแต่ว่าถ้าสมมติท่านใดมีประสบการณ์ที่เกี่ยวกับสาขาวิชาชีพนั้นมาก่อนนะคะก็คือสามารถที่จะลงเรียนมากกว่าที่กำหนดได้เพื่อให้จบเร็วขึ้นนะคะแต่ว่าสำหรับน้องๆมปลายค่ะก็จะเรียนตาม process ของทางโรงเรียนก็คือม4ม5ม6ก็จะเรียน3ปีฟิกซ์ตามที่ทางโรงเรียนแจ้งนะคะ แต่ว่าหลักสูตรสายอาชีพค่ะสำหรับผู้ใหญ่แล้วเราสามารถที่จะแพลนในการเลือกโรงเรียนเองเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็สิ่งที่เหมือนกันของโปรแกรมนี้ก็คือทั้งสองหลักสูตรอะค่ะไม่ว่าจะเป็นมัธยมปลายหรือว่าสายอาชีพจะได้รับการออกแบบในเรื่องของโปรแกรมการเรียนมาว่าสามารถที่จะเข้าถึงหลักสูตรการเรียนภาษาฟินแลนด์ได้ซึ่งทั้งสองหลักสูตรเนี้ยค่ะเมื่อเรียนจบแล้วน้องๆมัธยมปลายหรือว่า คนที่เรียนสายอาชีพค่ะก็จะได้สิทธิ์ในการเข้าเรียนระดับปริญญาตรีเหมือนกันทั้งคู่ไม่ว่าจะจบทางด้านไหนมานะคะก็สามารถยื่นเรียนต่อระดับปริญญาตรีได้หากอยากยื่นเรียนฟรีอะค่ะก็คือสามารถใช้ภาษาฟินแลนด์ที่เรียนมาค่ะสามารถใช้ยื่นในการเรียนฟรีต่อที่ปริญญาตรีได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายในการศึกษาเราเรียนก็คือสามารถทำแบบนั้นได้ข้อแตกต่างก็อาจจะเป็นในเรื่องของหลักสูตรสายอาชีพค่ะอาจจะเป็นเชิงปฏิบัติมากกว่าที่จะเป็นเชิงปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับสายอาชีพนั้นๆมากกว่านะคะแล้วก็สำหรับสายอาชีพวิทย์สำหรับสายอาชีพค่ะในการเลือกสายอาชีพก็คือสามารถเลือกได้นะตอนที่เราสมัครเลยก็คือสามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งสายอาชีพด้วยเช่นกันสมมุติว่าท่านใดสนใจมากกว่าหนึ่งสาขาอาชีพค่ะก็สามารถยื่นพร้อมกันได้ไม่ได้จำกัดว่าต้องยื่นเพียงสาขาอาชีพเดียวเท่านั้นนะคะแล้วก็เมื่อเรียนจบก็คือสามารถที่จะขอสิทธิ์ในการทำงานได้ด้วยเช่นกัน อันนี้เป็นภาพรวมของการสมัครโดยคร่าวๆนะคะก็คือเริ่มต้นก็จะเป็นการเรียนภาษาฟินแลนด์ที่ Finance Future ก็คือเป็นการเรียนกับทางเราแล้วก็เมื่อเรียนจบอะค่ะก็สามารถที่จะสอบก็คือสอบวัดระดับภาษาอยู่ที่ B1.1 เพื่อใช้คะแนนตรงเนี้ยค่ะในการยื่นเข้าสู่โรงเรียนไม่ว่าจะเป็นมัธยมปลายหรือว่าสายอาชีพก็คือใช้ใบคะแนนนี้ในการยื่นเหมือนกันทั้งคู่นะคะแล้วก็เมื่อยื่นลงทะเบียนหรือว่าสมัครเรียบร้อยแล้วค่ะทางโรงเรียน ก็จะพิจารณาใบสมัครแล้วก็ตอบรับทางเรามาโดยที่เมื่อเราได้รับการตอบรับแล้วอะค่ะก็จะเป็นการแนะนำตัวหรือว่าเป็นการสัมภาษณ์กับทางโรงเรียนกับทางคุณครูใหญ่เพื่อประเมินในการรับเข้าอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็เมื่อได้รับการตอบรับจากของทางโรงเรียนเรียบร้อยแล้วค่ะตลอด3 ปีที่เรียนที่ประเทศฟินแลนด์ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายในการศึกษาเราเรียนตรงนั้นเลยก็จะเป็นการเรียนฟรีตลอดทั้ง3 ปีเลย ค่ะทีนี้พอมาเจาะลึกในแต่ละสเต็ปอย่างที่ซีนแจ้งไปเมื่อสักครู่อะค่ะเราก็จะเริ่มที่การเรียนภาษาก็คือเป็นการเรียนออนไลน์100%ที่ประเทศไทยนะคะ12เดือนซึ่งตลอด12เดือนเนี้ยค่ะจะแบ่งเป็นการเรียนวันละ1 ชั่วโมงก็คือเรียนจันทร์ถึงศุกร์วันละ1 ชั่วโมงตอน1 ทุ่มแต่ว่าถ้าสมมติว่าท่านใดมีเวลาว่างหรือว่าถ้าเกิดน้องๆเลิกเรียนแล้วมีเวลามามีเวลาว่างมากกว่านั้นนะคะก็สามารถที่จะ adjust time ในการเรียนเพื่อให้จบเร็วขึ้นได้ อย่างบางท่านอาจจะมีเวลาว่าง2 ชั่วโมงหรือ3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะโรงเรียน2 ถึง 3 ชั่วโมงต่อวันก็ได้เช่นกันแล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะสามารถที่จะแพลนได้เพื่อให้จบเร็วขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าอาจจะไม่มีเวลาว่างเรียนตามโปรแกรมของทางเราก็จะจบที่1 ปีนะคะแล้วก็เมื่อจบ1 ปีเนี้ยค่ะก็จะเป็นการสอบวัดระดับ B1.1 เพื่อใช้คะแนนในการสมัครแล้วก็ยื่นเข้าโรงเรียนที่ประเทศฟินแลนด์ หลังจากที่ได้รับการตอบรับที่ประเทศฟินแลนด์เรียบร้อยแล้วอะค่ะทางเราก็จะมีโปรแกรมที่ provide ภาษาต่อเนื่องให้ด้วยเช่นกันก็คือเราจะ provide ภาษาในระดับที่สูงขึ้นเพื่อให้น้องๆหรือว่าท่านผู้สนใจอะค่ะสามารถที่จะใช้ระดับภาษาเนี้ยในการยื่นเข้าสมัครทำงานหรือว่าเรียนต่อปริญญาตรีที่ประเทศฟินแลนด์ได้ด้วยเช่นกันซึ่งก็จะเป็นการเรียนภาษาต่อระหว่างที่น้องๆหรือผู้ที่สนใจเรียน ระดับชั้นมปลายหรือว่าสายอาชีพค่ะตลอด3 ปีนั้นทางเราก็จะ provide ระดับภาษาต่อเนื่องให้เมื่อเรียนจบก็จะอยู่ที่ระดับประมาณ C1 ซึ่ง C1ค่ะพอได้ระดับนี้แล้วเราสามารถที่จะยื่นเข้ามหาลัยที่เราต้องการก็ได้หรืออาจจะยื่นเข้าทำงานตามสายอาชีพที่ตัวเองต้องการก็ได้เช่นกันนะคะก็จะเป็นทางเลือกทั้งสองทางแล้วก็สิ่งที่ทางเราสนับสนุนเราก็จะออกแบบตั้งแต่แรกเลยค่ะว่า น้องๆต้องการที่จะไปโรงเรียนไหนต้องการไปโรงเรียนที่ใกล้เมืองหลวงไหมหรือว่าฟาซิลิตี้ที่น้องคอนเซิร์นคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สายอาชีพเราก็จะแนะนำว่ามีสถาบันไหนที่เปิดรับตามสายอาชีพที่ทางผู้ปกทางผู้สนใจต้องการบ้างมีสถาบันไหน
ที่ไหนเมืองไหนอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะแจ้งกลับไปว่ามีที่ไหนบ้างแล้วก็จะช่วยเหลือในเรื่องของ resident permits ก็คือใบพำนักอาศัยในการเรียนนะคะเราก็จะต้องมีใบขออนุญาตพำนักอาศัยเพื่อไปใช้เรียนนะคะแล้วก็มีการสอนภาษาฟินแลนด์ให้ผ่านระดับ B1.1 เพื่อใช้ในการยื่นเข้าสมัครนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเอกสารจำเป็นที่จำเป็นจะต้องได้รับในการเตรียมก็คือจะมีใบรับรองคะแนนภาษาจดหมายรองรับวิดีโออะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็สำหรับมปลายอย่างที่แจ้งไปว่าจะเป็น3 ปีก็คือเนื่องจากว่าก็จะเป็นระดับชั้นตามที่ประเทศฟินแลนด์ระบุไว้เลยก็จะเป็นชั้นปีที่10คือม.4ปีที่11ม.5แล้วก็ปีที่12ก็คือม.6ก็คือจะเรียนฟิกเลยม.4ม.5ม.6ไม่สามารถที่จะเรียนจบไวกว่านั้นได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเอกสารข้อมูลของทางมัธยมปลายค่ะสามารถขอเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็โรงเรียนของที่ประเทศฟินแลนด์นะคะเผื่อว่าท่านผู้ปกครองบางท่านอาจจะกังวลเรื่องของการไปใช้ชีวิตอยู่ของน้องๆอาจจะไปใช้ชีวิตอยู่คนเดียวหรืออะไรเงี้ยค่ะไม่ต้องเป็นกังวลตรงนี้เลยนะคะเนื่องจากว่าโรงเรียนที่ประเทศฟินแลนด์หรือว่าตัวประเทศฟินแลนด์เองอะค่ะเป็นเมืองที่เป็นประเทศที่ค่อนข้างปลอดภัยมากเช่นกันแล้วก็น้องๆที่ไปเรียนนะคะจะได้รับการศึกษาเท่ากันหมดเลยก็คือหมายถึงว่าโครงสร้างหลักสูตรหรือว่าตัวเนื้อหาวิชาที่เรียนนะคะจะเป็นสแตนดาร์ดเหมือนกันทั้งประเทศไม่ว่าจะเรียนที่เมืองไหนโรงเรียนไหนก็คือได้รับเนื้อหาความรู้เหมือนกันเพียงแต่ว่าแต่ละที่อาจจะมีฟ a ซิลิตี้เรื่องของพื้นที่แตกต่างกันไปเท่านั้นเองนะคะสำหรับสายอาชีพนะคะก็จะเรียนแตกต่างกับน้องๆมัธยมปลายซึ่งสายอาชีพก็จะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการปฏิบัติมากกว่าก็คือเรียนเชิงทฤษฎีมาในปีแรกแล้วก็ปีถัดๆไปก็จะเป็นภาคปฏิบัติเพื่อให้สามารถใช้จริงได้ในการไปฝึกงานนอกสถานที่หรือว่าไปกับเป็นการฝึกงานกับสถานที่ทำงานจริงนะคะ ซึ่งหลักสูตรก็จะเป็นหลักสูตรทั่วไปในปีแรกก็จะเป็นทางด้านของเชิงทฤษฎีเนื้อหาวิชาตามแต่ละสาขาว่าสนใจทางด้านไหนก็จะเป็นเนื้อหาในเชิงทฤษฎีเบื้องต้นแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นหลักสูตรบังคับหรือว่าหลักสูตรเฉพาะทางซึ่งก็จะมีเรื่องของภาคปฏิบัติหรือว่าการลงมือทำจริงมากขึ้นซึ่งก็สามารถที่จะมีการฝึกงานได้แล้วก็มีการฝึกงานที่เป็น internships แล้วก็มี apprenticeship ด้วยเช่นกันเผื่อว่าท่านใดสนใจที่จะทำงานต่อที่ประเทศฟินแลนด์การฝึกงานก็เป็นหนทางหนึ่งที่เป็นช่องเป็นเขาเรียกว่าอะไรค่ะเป็นโอกาสดีที่เราสามารถที่จะร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานจริงได้แล้วก็สามารถสื่อสารกันได้มีมีคอนเน็กชันเล็กๆในการที่จะเหมือนกับเขาเห็นประสบการณ์เราเห็นการทำงานของเราเห็นประสิทธิภาพของเราอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นโอกาสที่เราจะได้รับการทำงานที่ประเทศฟินแลนด์ได้ง่ายกว่าคนที่อาจจะไม่ได้ฝึกงานอะไรเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของหลักสูตรสายอาชีพซึ่งก็สามารถที่จะขอทางเราเพิ่มเติมได้เช่นกันนะคะ Okay, now it's over to you, Nia. Yeah, actually, I can share my screen. Okay. Okay, so thank you, Serene, for your sharing. And for my part, I will mainly focus on the successful stories and all of the details in Finland for you to like kind of imagine how Finland is in general. Um, I don't know if you need a translation. If you need translation, please raise your hand or type in the chat box. So I will stop in the middle for Serene to translate. ถ้าเกิดว่าต้องการให้ซิรินแปลก็คือสามารถยกมือได้นะคะหรือว่าพิมพ์ไว้ในแชทก็ได้ค่ะว่าส่วนใหญ่ต้องการให้ซินแปลไหมคะทางคุณเนี่ยจะได้หยุดแล้วก็ให้ซินแปลนะคะสามารถแจ้งได้เลยค่ะว่าส่วนใหญ่ต้องการให้แปลไหมนะคะ Is that all right? คิดว่าน่าจะไม่แปลใช่ไหมคะน่าจะ flow ได้นะคะ Yeah, it's alright to be no interpreters. Okay. Anyway, why I'm sharing my part, please let me know what program you're interested in. So high school or vocational school, because we can focus more on what you are interested in. Okay. So the first thing will be our first batch of students in 2021. So Livia is okay, thank you. So Livia is our very first student, and she already succeeded in her high school and got into the Helsinki University, one of like the top universities in Finland. So we can have a look at her sharing here. So here.
Moi, olen Fu tai täällä kaikki kutsuvat mua Livia ja tulen Vietnamista. Aiemmin Windsor, niin opiskelin Vinschoolissa, Vinschool Central Park Vietnamissa. Nyt olen opiskelija Mäntessä lukiossa Suomessa. Tämä vuonna on mun 3. vuotta tässä ja nyt olen valmistunut ylioppilaskirjoituksen. En voi sanoa, että se on vaikea tai helppoa, koska se riippuu yksilöihin, mutta minulle se on vaikeampi kuin opiskella muita kieleitä tai puhekieli, koska ihmiset yleensä käyttävät puhekieli, niin se on tosi erilaisia kuin kirjakieli. Niin kun tulen Suomeen ensimmäinen kerta, mä en edes ymmärrä, mitä suomalaiset puhuvat mulle. Joo. Nyt asun Mantassa ja mun mielestä se on aika pieni kaupunki, mutta on tosi kiva, koska tässä meillä on kaikki, mitä tarvitsemme ja on tosi kaunis luontoa. No, on tosi paljon erilaisia asioita Vietnamin ja Suomen koulutuksen, mutta eikä suurin on, että Suomessa meillä on oma lukujärjestö ja myös me laskettiin meidän opetus on opintopiste ja se on erilainen, koska Vietnamissa meillä on esimerkiksi 2 opintojaksoa ja siitä jaksoa meillä pitäisi käyttää kaikki aineita, 12-14 aineita. Mutta Suomessa meillä on Mäntäs lukiossa meillä on 6 opintojaksoa ja jokaisella jaksolla meillä on maksimi 5 tai 6 aineita ja meidän voi valita sitä. No kesällä yleensä mä haluan olla ulkona, koska toi on tosi kiva sää ja sitten luonto on tosi kaunis, mutta talvella on tosi kylmä, niin koko ajan mä vietän aikaa kotona tai kavereiden kanssa. Eikä mulle Suome on tosi turvallinen maa, eli mä voin kävellä yöllä ulkona yksin ja en tuntu pelkää. Tai jos mun tavaroita puuttuu, niin mä silti hakee sen uudestaan. Eli mä voin löytää sen. Eikä mulla on muutama valintoja, mutta en ole varma vielä. Eikä nykyään mä haluan olla Helsingin yliopistossa. Joo, niin totta kai niin mä toivon, että mä sain hyviä työtä tässä. 3 vuotta sitten mä en ole varma mun valinto, kun tulee Suomeen opiskelemaan, mutta nyt mä voin sanoa, että se on yksi paras mun valintoni. Niin joo, jos on vielä ei ole varma tutustuko Suomeen, niin eikä tämä on sun mahdollisuus. Siis mä oon Windsor itseäänkin, niin haluan sanoa, että jos me haluan tehdä jotain rohkeasti meille, perheille tai koululle tai maalle, niin joo, tämä on sun mahdollisuus, että voi tulla Suomeen ja sitten vaihtaa sun oma elämä. Okay, so for over the past 5 years, we have had like a lot of students internationally and domestically in Vietnam, also in Thailand and other countries as well. So moving on forward, we still focus on the Asian countries because we believe that like for Finland, they actually right now they lack the like resource labor forces for their country, and we as like international students we are like we are abundant related to the labor force, and also like we deserve to receive the like top-notch, the high-end education as well. So I will show you some of the examples that we have had throughout the years. So this one is Mr. Wang and his our vocational students. So he's studying at Yami, the tourism major, and also like he traveled to Finland with the whole family. So currently Finnish Future is having 2 flagship programs. First is high school and the second one is vocational school. And
for vocational schools specifically, we also have the family to reunite all together in Finland. So only one student, the vocational students, when they study and they are able to go to Finland, the whole family can travel with them. Why? What's it called? Like the spouse and children under 18 years old. So this is one of the example. And this is like sorry, let me make it bigger. So this is the like the date for the RP, the resident permit. So as for when you travel to Finland, you don't use the visa to travel. Is the resident permit. Actually, they are the same, but it's different from the validity. If under 3 months, 90 days is visa, and more than 90 days is resident permit. So Mr. Wang was granted from 2024 to 2027. So throughout the whole duration of the vocational school program. And then we also have Miss Ting here. So she's studying at STEP education for practical nurse major. One funny thing about Miss Ting is that she let her first son study with us at the beginning, and he successfully went to Finland and got accepted to Janakala High School. Then later on, when she considered like having her second son to join the program, she actually got informed about our vocational program, and she knows that for a vocational school student, they can bring the whole family to Finland. So she decided to study at the age of 42. So basically, for vocational school students, I think most of the part they will study and they go to Finland for their children, not for themselves. But of course, there's a chance for students to go to Finland alone. However, for vocational school students, the chances, the opportunity is open for them to bring the whole family to relocate in Finland. That's the reason why Miss Ting here, she decided to study and bring the whole family with her. And now they are living in Yaravenpa at STEP Education, one of the campus of STEP Education. Then regarding the high schools, we actually initially we started off with high school program, and we received a lot of students, received a lot of applicants throughout the years. And Anna and Livia, the girl who is in the video that I showed you before. So they are all of the first batch, and Anna successfully got into Aalto University economics major. So this is like one of the very first ambassador that we collaborated with, because we keep keep the contact with the students when they even in high school or even in university, or even like later on in their life, they will get into like the work life, right? So this is Anna, and I think Serene already mentioned about the journey of the student. I'm not sure because I don't know Thai, so pardon me. So actually for the high school program, it's between 2 and 4 years. 2 is the minimum and 4 is the maximum. But normally, like one students, they will, like study high school for 3 years. However, we actually got like quite a few exceptions, and Miss Wickman here is one of the exceptions that I want to mention, because she here I would like to highlight that Wickman actually graduated from high school with only 2.5 years. So that is like really special for students in Finland, because
here we don't, like as mentioned in the video, so the students, they don't study in a fixed course like the course-based curriculum, but actually they studied with the like credit-based curriculum where they can choose the credit, choose the subjects of the semester. So 2 years, 3 years, or 4 years, it depends on the students. So for Wickman, she tried to shorten her journey, her curriculum, so she could complete the program in 2.5 years. That's really great. And actually, Yanakala School, they actually promoted her on their social media as one of the highlight of the talented students here. And speaking of the Intech 2025, I would like to mention that the number of students got accepted to school or moved to Finland increased quite a lot each year. And for this year only, we have received 220 number of students who have passed and will pass B1.1 to apply to school. And then for the number of students who participated in the school interview, we have 178, and up to now, the number of students who passed the school interview round and got accepted is 90. So that's quite a bit. And if we compare it to last year, 2024, this number has increased a lot since last year. It shows that the interest for Finland and study abroad in Finland in general has increased quite significantly, and we must admit that this is a great choice. And I think like for 2 or 3 years we can kind of compare ourselves with like other markets as well. And if you want to see the the stats for like the number of schools and all of the students here in Finland that Finnish Future has helped to move to Finland, these are the stats. So there's one thing I want to mention here is that for Finnish Future, actually we are the one who's responsible for teaching Finnish, the language, or Swedish. We also have the Swedish program, and then we issue the B1.1 certificate by ourselves, and this certificate is eligible for all of the partner schools. So if you want to know about the partner schools, these are the names, but also we have the websites for ourselves. This is the Icon AI, like ChatGPT, and it is used for searching information or applying to schools, or even like asking regular questions. So this is like ChatGPT, and it is granted for all of the Finnish Future students. So I will take an example. Okay, so for example, like high school program, we have this one. And when you go here, you can actually search for the information. For example, like if you want to look for the school with free accommodation, just click this one, or you can even type, and then it will sort out all of the schools that offer free accommodation. Because this is not the intake, what's it called? The winter intake will start in around at the beginning of August. So every school is closed now. However, you can still see the information of the school. For example, Savukosken, you can click here and get all of the information regarding the living expense, the accommodation, the surroundings of the schools, and all of the
the study lines. And when you look at the map, when you click here, you can also see the whole map of Finland and all of the partner school of Finnish Future. So each dot here is our partner schools, and the students, when they get B1.1 certificates, they are eligible for all of the schools. They can basically apply to any schools that are in our partner in our network. Sorry. So for example, this one, wait, we cannot click it. However, we can click this one. So for example, like that, or even like maybe you want your son, your daughter to study entrepreneur. It's one of the like special study line. You can just type entrepreneur, and then we have all of the schools listed out for you here, like that. And then we have another section for vocational school as well. When you click here, is here. And for example, like STEP education. And then we have STEP here. Oh, wait, hold on. So these are the partner schools, the vocational schools that are in our network. So for example, STEP Piazza-Maki. When you click here, you can have all of the information of the schools and even like the link to their website. So everything is combined in this website already and is exclusive for Finnish Future students. And there's one thing that I want to remark is that for Finnish Future, actually like the schools, they don't have the exclusive deals with any companies. However, when like they reserve the slots and also the school seats for Finnish Future because we have the system by ourselves, and when you apply to the schools on our website, Finnish Future Icon AI, you can only compete with Finnish Future students. So it means that you don't need to compete with the international students or like some random students outside. You just only need to compete with Finnish Future students. And yeah, so that's the good thing about our program. And yeah. And here you can also have like other information as well, the resident permit and other thing as well. And later on, we're still developing this website. However, later on, we will use this one to also test and also teach students as well. Finish. Yep. So that's one thing that I want to mention. And then I think like you may want to know more about Finland and where the students live, for example, like that. So I will show you like for the accommodation of the partner schools in our network, they will arrange the accommodation and the guardianship for students for underage students and for vocational students like over 18-year-old students. The school will arrange the accommodation for the students so they don't need to, go search for it. What they need to do is to, like pack in and then pay the rent monthly. Yep. However, like some schools, for example, like STEP education or YAMI, this one, the STEP Piazza-Maki, this one, they offer free accommodation. And also like for high schools, there are some schools I already showed you, Savukoski or Rotabara, they offer free accommodation as well. And the students, you can imagine the accommodations like an apartment with 2 or 3 bedrooms. So each students, they will have 1 bedroom for themselves, and like other places like living rooms, bathroom or kitchen, it is shared among the students. So we'll show you some
footage of the school, the accommodation. Yeah, so that room is the bedroom, and each student has one bedroom themselves. And the other rooms, like this one, the bathroom, the kitchen, the living room, are shared among the students. So the schools already equipped like some equipment and other things for the students already. So the things, cutlery or utensils like that. But if you want to, like the students, if they want to use the personal things, they can bring that as well. Yep, just like that. Yeah, I think I will answer some questions here. GCSE exams in common year, and maybe join invest in Denmark starting from August 2026. Actually, we only have Finland, and later on we will have Estonia. We don't have Denmark in our options, so yes, so we don't have the option in Denmark. If you want to like know more details about our program, you can also type in the chat box and we will try to answer all of that. And also for vocational schools, we also have like other footage here. It's a practice room. Me olemme syöneet näitä, mutta niitä on niin paljon, ettei jaksa. Niin nyt sitten Matias myy nämä loput asiakkaille. Ja asiakkaita on henkilökunta. And we can take like one high school, for example. So Rantasami is like they have the general study line for all of just like all of the high schools. However, they also have the choir in there, and the students can basically, if you want to enhance musical skills or you want to play instruments, you can actually consider Rantasami as one of the location for the children. So this is our chairman, Peter Vesterbacka. He's the founder of Angry Bird, if you may know. And this is a choir. Hold on. Saimaa ringed seal concert. We have nature photos, we have little stories, and of course we have music. And So basically the like for the classroom, it will consist of like 10 to 15 students in one class, and it varies from like junior school, middle school, and high school as well. So this one is Rantasami. It has like junior kids as well. And this is the
the out like the outside of the schools. I would try to find the canteen cafeteria. I think for this is accommodation. Yeah, I showed in the video as well. So this is like the basic room for one student. And like normally in Finland, they have the like the culture is related to the sauna. So 2 out of 3 houses will have one sauna in the room, the house. Yeah, kitchen room. Okay, since my son is studying in secondary school and complete next year to enter into A-level study, can he apply for the scholarship to study in high school level? Serene, because we have like different curriculum here, can you try to like elaborate these questions a little bit? Yes I can do it สำหรับการสอบซิไม่แน่ใจสิเข้าใจถูกมันนะคะแต่ว่าถ้าสมมติเป็นการสอบเทียบหรืออะไรเงี้ยค่ะที่ประเทศฟินแลนด์จะไม่มีเรื่องของการสอบเทียบเนื่องจากว่าจะเป็นระบบการเรียนรู้ที่เป็นไปตามลำดับขั้นนะคะดังนั้นไม่สามารถที่จะสอบเทียบได้ถ้าเกิดว่าเริ่มเข้าเรียนก็จะเป็นตามลำดับเลยค่ะม.4 ม.5 ม.6 So in general, it's thing like this. So for example, like in Vietnam and in Thai as well, because I used to have Thai students and he actually got accepted to high school in Finland after he graduated from the middle school in Thailand. Since he studied international school, so it took him only 3 years to complete middle school in Thailand instead of like 4 years normally. So as long as you like your son completes of the grade of the year in high school and receive the diploma, the graduation diploma, and he's eligible for high school. But also like please pay attention to the age as well, because schools in Finland they start their school year 1 year late, like 1 year later than other countries. So for example, for 6 years old, students normally go to like junior school, right? But in Finland it's 7 years old. So it's better to reach 15 years old before applying to high school in Finland. There's someone's asked in the chat box. Did you answer that one, Serene? Yes I do สำหรับการเรียนที่ประเทศฟินแลนด์นะคะสำหรับมัธยมปลายจะเป็นไปตามลำดับเลยค่ะก็คือเป็นไปตามระบบของทางประเทศฟินแลนด์จะไม่มีการสอบข้ามระดับชั้นหรือว่าเป็นการขอโทษค่ะหรือว่าเป็นการเรียนแทรกระดับชั้นนะคะก็คือไม่สามารถที่จะข้ามลำดับนั้นได้ก็จะเป็นไปตามระบบเลย4 5 6ค่ะ So if you share the what is it called? Not this one. Which one that you're looking for, Nghia? The other page of this one, like That's for high school. Yes. But then we have like the like Lexicon. Oh, I can share that one if you want. yeah, please share that one. Yep, for To sure. show, like the high school journey in Finland. You see that? Yes. Okay, here's the second one that you prefer.
Can you scroll a little bit so we can see it? Yeah, so for I already mentioned about a credit-based curriculum in Finland. So the students can actually graduate from high school within minimum is 2 years and maximum is 4 years. So we like normally they will study in 3 years and then finish the high school and get into the entrance exam of the university. So this is the normal curriculum for high school students. ค่ะนี่ก็จะเป็นข้อกำหนดที่เป็นเรื่องของการเรียนนะคะสำหรับเกรด10ถึงเกรด12ก็จะเทียบเป็นม4ม5แล้วก็ม6ก็จะเป็นการเรียนตามภาควิชาก็จะเป็นตั้งแต่ม4ถึงม6จนกระทั่งจบการศึกษาค่ะก็จะเป็นไปตามระบบของทางโรงเรียนนะคะ And Finnish feature here is to support the students from the beginning to the end. So it means that when the students get into the program, we help them with the language first because that's the priority. And then for when the student surpass the B1.1 certificate, we'll grant them the certificates in order to be eligible for high school application. And then when they as I already showed you the map of our partner schools, so we have more than 80 schools in our network. So based on each student's interest and also strength and weakness, we also give consultation about the school that they should apply to. However, please pay attention to the quality of schools in Finland. So they are actually equal to each other. There's no top school or middle school or anything like that. They are all the same. And in Finland, equality is one of the most important factors in Finland. So each students they deserve to receive equal education of the facilities or the quality of the teachers as well. So it doesn't matter if you want to choose the top school or the second schools like that. Every school is the same. The difference here is that how far it is from the school, from Helsinki or from the big city to that city. So like that. And also, I think another thing that you need to consider when you apply to schools, you choose the school is to look at the price, the expense in each city, because when you live in big city like Helsinki or Tampere or even Turku, it's really expensive for students. And if you study in the urban areas, the cost, the living expense will decrease quite a lot. There's some questions that I don't understand. I would like you to answer this questions. Like some parents ask comparing with our high school in Finland to applying when they graduated high school in Finland, if they want to apply in the university, our high school system, compared to other countries. Okay, compare Compared to applying to other university in other countries. Yeah, actually for high schools in Finland, and you already know that Finland is renowned as not one of, but the top countries regarding education, right? So the high school diploma or even the university diploma weighs quite a lot in the metrics, other metrics as well. So you can actually search it up on the internet, and it shows that for schools in Finland and education, it plays at the first place. So with the diploma, the
certificate from Finland, you can actually apply to any other schools in other countries. However, I say this for you to consider because our program is to teach students Finnish, and we aim to, like, because the government they have the policy to support the students with the tuition fee and like require the students to study Finnish. So it's best to consider studying, working, and even like living in Finland for a long time. And if you think of like if you consider moving to another country when you like complete high school or university, I think you better search for the English program or any other countries. Because it's not worth the time studying Finnish if you don't want to live in Finland for a long time. I would like to add something like สำหรับระบบการเรียนที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะเป็นระบบการเรียนที่ค่อนข้างที่จะดีที่สุดในโลกแล้วก็ถ้าเกิดว่าทางผู้ปกครองส่งน้องเรียนระดับชั้นมัธยมปลายที่ประเทศฟินแลนด์เป็นภาษาฟินนิชใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าต้องการที่จะส่งน้องเรียนต่อระดับชั้นปริญญาตรีหรือว่าระดับชั้นที่สูงขึ้นต่อไปอะค่ะก็คือสามารถใช้ภาษาฟินนิชในการเรียนรู้ต่อเนื่องได้เนื่องจากว่าทางรัฐบาลที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะเขาสนับสนุนในเรื่องของการศึกษาก็คือจะมีนโยบายในการศึกษาในการยกเว้นค่าใช้จ่ายในการศึกษาแล้วเรียนถ้าเกิดว่าเรียนเป็นหลักสูตรภาษาฟินแลนด์นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าน้องเรียนภาษาฟินแลนด์มาแล้วตลอด3 ปีอะค่ะแล้วก็อยากให้น้องเรียนต่อที่ประเทศฟินแลนด์หรือว่าเป็นเส้นทางในการทำงานหรือว่าใช้ชีวิตต่อที่ประเทศฟินแลนด์ค่ะก็สามารถที่จะต่อเนื่องกับภาษาฟินแลนด์ได้เลยก็คือสามารถที่จะยื่นเข้าระบบมหาลัยของประเทศฟินแลนด์ได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายตรงนี้ต่อเนื่องยาวได้เลยนะคะแล้วก็ like for the next questions สำหรับโรงเรียนมัธยมปลายมีที่ไหนที่น่าสนใจอะนะคะก็จะมีอย่างที่ทางคุณเหนียแจ้งไปก็จะมีทางเจมี่ด้วยแล้วก็มีรัมพากาด้วยเนื่องจากว่าก็จะมีเรื่องของ facility หรือว่าเรื่องของขนาดพื้นที่ค่ะก็จะมีทางแต่ละมัธยมปลายค่ะเขาก็จะมี facility ที่แตกต่างกันแล้วก็จะมีเรื่องของขนาดที่แตกต่างกันแล้วก็แต่ละโรงเรียนก็จะมีเรื่องของอย่างจุดเด่นที่ไม่เหมือนกันเช่นกันก็จะมีแบบบางโรงเรียนที่มีสนามหญ้าค่อนข้างกว้างเผื่อน้องๆสนใจเรื่องของกิจกรรมกีฬา activity หรือว่าบางคนสนใจเรื่องของดนตรีหรือว่ามิวสิกอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะได้แนะนำให้กับน้องๆได้ตรงตามความสนใจของน้องๆอะนะคะก็ถ้าเกิดว่าผู้ปกครองสนใจที่จะให้น้องๆหรือว่าถ้าเกิดว่าน้องๆสนใจหรือว่าถนัดทางด้านไหนอะค่ะก็สามารถแจ้งทางเราได้เราจะได้แนะนำให้อย่างถูกต้องแล้วก็แนะนำให้ตรงใจน้องมากที่สุดนะคะ Like I just answering them like they answer and then they ask like do you have any recommendation like recommend some high school that interested and like some cities that their child is gonna stay or some kind of like that but I just answer like it depend or like kind of interested in your child as well like any activity that you have in mind or preferring as well. Yeah, true. And actually for like if you are aware of the weather in Finland, so it's like a Northern European country, so it's kind of cold. And basically like every part in Finland is cold. So it doesn't, like differ from each other that much. So you can just like basically choose based on the living expense, the interest of the students, and also like the distance from the big cities. So I think those are the factors that influence the most when we make a decision. However, like because one student when they have B1.1 certificate and they enter the intake, they have like 10 options at the same time to apply to schools. So I think for like you can either choose like for the southern part 3 school, the middle part 3 school, and then the northern part 3 schools like that you apply, and when get accepted or you pass or you fail, you can either choose those schools. อย่าง
สำหรับการสมัครค่ะเราไม่ได้กำหนดว่าเราจะสมัครได้เพียงแค่โรงเรียนเดียวแล้วก็ครั้งเดียวเราสามารถที่จะสมัครภายใน1 ครั้งอะค่ะมากกว่า1 โรงเรียนได้ก็คือสามารถสมัครได้หลากหลายโรงเรียนก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องๆหรือว่าตัวผู้ปกครองตัดสินใจร่วมกันว่าเป็นเมืองไหนอยู่ที่อยู่ที่ตั้งใดอะไรเงี้ยค่ะสามารถที่จะสมัครได้ก็คือดูฟาซิลิตี้ของเมืองเป็นหลักก็ได้ค่ะหรือว่าดูฟาซิลิตี้ของโรงเรียนตัวของสถานที่ของโรงเรียนเป็นหลักก็ได้ค่ะว่าน้องๆคนที่ไปเรียนนะคะสนใจที่จะไปที่ไหนแล้วก็รอการตอบรับจากทางโรงเรียนหลังจากนั้นก็รอการรับเข้านะคะแล้วก็สำหรับคำถามของคุณสาธิตนะคะเดี๋ยวซีนไม่แน่ใจว่าคุณสาธิตได้ส่งเข้ามาใน inbox หรือยังคะเพราะว่าเดี๋ยวซีนจะได้ list ไฟล์เป็นไฟล์ข้อมูลไปให้ว่ามีโรงเรียนไหนบ้างแล้วก็มีเมืองอะไรบ้างสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูในเว็บไซต์ของทางโรงเรียนทีหลังก็ได้ค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไงสิ่งแวดล้อมเป็นยังไง facility เป็นยังไงค่ะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะมีท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ Do you guys have any questions? Yeah, actually, we have like our like headquarter is in Finland, Finnish Future Finland, and we have their representative offices in different countries in Vietnam and Thailand, Myanmar, China, Japan, and other countries as well. So if you are located in Bangkok or nearby, you can actually book an appointment with Serene, and she can meet you in person to give more details about our program. Actually, today was supposed to be our first offline event in Thailand. However, there's like a big storm in Vietnam and my flights got delayed, so I cannot go to Thailand with guys. However, we will try to make it up with like other offline events and other things for Thai students as well. But anyway, thank you for today. Thank you for joining our webinars, and we hope that we deliver useful, like informative information for all of you guys here. Yeah. อืมขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้าร่วมนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามใดเพิ่มเติมสามารถที่จะทักถามซีนหรือว่าทักมาใน inbox ก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะพูดคุยเป็นการส่วนตัวแบบพูดคุยสำหรับสำหรับการแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือว่าคำถามเพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่ะสามารถที่จะนัดเข้ามาล่วงหน้าก็ได้ค่ะว่าทางเรามีออฟฟิศอยู่ที่ประเทศไทยอยู่ที่ The Urbans นะคะติด BTS พระโขนงสามารถที่จะนัดเข้ามาในเวลาทำการแล้วก็เพื่อมาพูดคุยกันต่อหน้าก็ได้ค่ะเพื่อพรอไวข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ Okay, I think that's it for today. No more like any question. So thank you, Nia, for sharing all the informations and like kind of like successful like student to share to our parents as well. I think that's gonna be the one thing that like great opportunity for them to be like considered for today. Yeah, appreciate it. Thank you so much. Yeah.